Et ass e pueren Zoufall, mir haten eis den 20 Januar hei scho virun e puer Méint erausgesicht oder eraussiche gelooss vun eiser Agence, mat deeër mer zesummeschaffen, mee et ass awer e pueren Zoufall, datt haut de Barack Obama vereedegt gëtt an et ass och e pueren Zoufall, datt haut an Amerika de Martin Luther King Day ass. Mir kënnte mat deem zweete soen, We have a dream. Mee da soe mer awer an engems, mer hätte gären, datt d'Leit mat eis deen Dram zesummen dreemen. A mer kënnte mat deem éischte soen, Yes, we can. Mee da géinge mer awer gären zu de Leit och soen, Ma mir hätte gären, datt Dir mat kënnt kënnen. An dofir, wa mer dann déi zwou Aussoen resüméieren, dofir soe mir zanter gëschter, wéi Der vläicht iwwert déi kuerz Spotten um Radio héieren hutt, seet d'ADR zënter gëschter zu de Leit, an dat bis de 25. Abrëll, Maach mat! Dat ass en Opruff un d'Leit, fir matzemaachen. Dat ass en Opruff un d'Leit, fir nozelauschteren. Mir soen och zu de Leit, Kuck! Mir soen och zu de Leit, Lies mat! Hannert deem Maach mat verstécht sech, verstoppt sech an engem Wuert gesot eng Positionéierungscampagne. An dat ass eng Campagne virun der eigentlecher Wahlcampagne. Mir wëllen, datt d'Leit am Detail kënne gesinn, héieren, liesen, datt mir eisen Numm Alternativ verdingt hunn. An dann wëlle mer d'Leit opfuerderen, ebe matzemaachen. Mir wëllen de Leit weisen, datt mir d'Partei vun den Alternative sinn, datt mer aner Léisungen hunn wéi déi aner, datt mer nei Iddien hunn. A mer wëllen och iwwert de Rentendossier eraus weisen, datt mer och an anere Beräicher Kompetenzen hunn. Bref, mer wëlle ganz einfach weisen, datt de Bäitrag vun der adr fir eist Land an der Vergaangenheet wichteg war, de Moment wichteg ass an och an Zukunft wichteg wäert sinn. Mam Opruff Maach mat positionéiere mer eis. Mer wëlle weisen, wat mer ze soen hunn. Mam Slogan, dee mer de 25. Abrëll bekannt ginn, deen awer scho feststeet zënter e puer Méint, gi mer dann an de Wahlkampf. Mer hunn dat esou gemaach, well mer eis gesot hunn, no där Positionéierungscampagne, déi mer elo während 4 Méint lafen hunn, wäerten d'Leit sech mat deem Slogan, dee mer hinnen da presentéieren, och am beschte kënnen identifizéieren. Da wëssen se, wat dee Slogan heescht an datt mer eis hannert kenge faule Formelen, wéi zesummewuessen oder mir paken et an, un oder nei, nei Wieler wielen, verstoppen, mee da ka jiddweree sech mat deem Slogan och identifizéieren. Bestanddeel vun dëser Positionéierungscampagne ass ënnert anerem eng nei Zeitung ënnert dem Motto Maach mat! Dir hat bestëmmt schonn dat éischt Exemplaire an Ärer Bréifboîte, respektiv och en neien Internetsite. Nieft eisem adr.lu hu mer och zanter dem 20 Januar en www.maachmat.lu. Et sinn dat Internetsiten, wou der interaktiv kënnt op déi Artikelen reagéieren a wou mer Iech och Är Reaktioune beäntwerten. Als éischte Sujet vun der Positionéierungscampagne hu mer eis den Enseignement erausgesicht, fir eis ee vun de brennendste Problemer, dee mer de Moment am Land hunn. Mer hate schonn am Januar 2008 um Kongress e Schoulprogramm virgestallt, e Schoulreformprogramm, un deem mer méintelaang geschafft haten. Dësen Programm gëtt elo fir d'Wahlen, fir de Wahlprogramm nach eemol liicht iwwerschafft. D'Aussoen bleiwen allerdings déi selwecht praktesch a mir soen, Fir et kuerz ze resüméieren, Eis Propositiounen gi wäit iwwer dat ewech, wat elo rezent an der Chamber un Schoulreform, entre guillemets, decidéiert ginn ass. Wa mer Lëtzebuerg kritesch kucken, da wësse mer, datt dat, wat mer kënnen, dat, wat mer wëssen, am Fong geholl déi eenzeg valabel Ressource ass, déi mer hunn. A wann een da kuckt, a wat fir eng Richtung datt is den Niveau vun ise Schoulen déi lescht Jaren evaluéiert huet, da muss et engem wierklech Angscht a Baang ginn, ganz besonnesch angesichts där Entwécklung, déi de Moment am Gaang ass. Dofir si mir der Meenung, datt een net nëmme soll punktuell Reforme maachen an homoeopathesch Reformen, mee datt mer ise ganze Schoulsystem wierklech grondlegend musse reforméiere vun uewe bis ënnen. A mir bleiwen och bei enger anerer Kärausso, déi mer am Januar 2008 scho gemaach hunn, nämlech deeër, Nëmmen déi beschtméiglechst Ausbildung fir all eis Kanner kann eng Chance sinn, fir datt Lëtzebuerg och an Zukunft sech nach kann op der Weltbühn behaapten. Déi Schoul ass franchement, ech soen emol einfach, net gutt, fir net ze soen, se wär schlecht. An ech soen och gläich, datt et kee Reproche un d'Enseignanten ass. datt se hir Aarbecht net géinge maachen oder net gutt géinge maachen. Et ass och kee Reproche un d'Elteren a kee Reproche un d'Kanner, deene virgeworf gëtt, se wäre liddereg a se wëllte keng Leeschtung méi bréngen. Et ass einfach eng Feststellung. Et ass eng Feststellung, déi scho laang aus dem beruffleche Milieu confirméiert gëtt, souwuel aus dem Privatsecteur wéi aus dem ëffentleche Secteur. Mer mussen d'Kéier kréien, awer mer mussen se ganz séier kréien. A wa mer kucken da wéi 20 Joer laang oder méi Joren hei am Land Educatiounspolitik gemaach ginn ass a wou dat higefouert huet, da kann ee soen, datt déi Reformen, déi elo an der Chamber décidéiert gi sinn, och just weider näischt sinn wéi eng Drëps op de waarme Steen. Et feelt ganz einfach, an do bleiwe mer derbäi, un enger déifgräifender Strukturreform. Ech hat virun annerhallwem Jar d'Chance, mat enger Delegatioun mat a Finnland ze fueren op eng international Konferenz, op där d'Finnen, awer och hire Ministère informéiert huet iwwer d'Aart a Weis, wéi si hire Schoulsystem reforméiert hunn. Si hu gesot, se hätten d'Chance gehat, datt se eng Kéier eng Regierung haten, déi wierklech de Courage hat, fir Reformen duerchzedrécken, déi am Fong geholl virdru kee getraut huet sech unzepaken, an datt dat am Fong geholl hir grouss Chance war, wou se den Duerchbroch an de Changement fäerdeg kritt hunn. Ech widderhuelen nach eng Kéier, De Feeler läit vill manner oder praktesch net bei de Bedeelegten, dat heescht beim Léierpersonal, bei de Kanner oder bei den Elteren. De Feeler läit am System, an engem System, deen esou festgefuer ass, esou onflexibel ass, esou schwéierfälleg ass, datt et ganz schwéier ass, op déi Vielfalt vu Problemer, déi mer haut an de Schoule begéinen, wou all Situatioun vun all Kand eng aner ass, vun all Klass eng aner ass, datt et an deem schwéierfällege System immens schwéier ass, fir fir do dat Zil, wat mer eis gesat hunn, de Maximum u Leeschtung erauszehuelen, fir dat ëmgesat ze kréien. An dofir och de Slogan, deen Der um Plakat gesinn hutt, Fir Erfolleg duerch Fräiheet. Mir wëllen d'Schoul ganz einfach aus engem Prisong, an deem se praktesch lieft, befreien, fir flexibel kënnen op d'Bedürfnisser vun all Kand kënnen anzegoen. Mir wëlle Leeschtung. Mir wëllen d'Leeschtung erausstellen. Leeschtung, wann een dat haut héiert, ech hunn et dëser Deeg erëm eng Kéier héieren an enger Konferenz, Kanner, déi haut Leeschtung wëlle bréngen, déi gi ganz dack vun hire Kollege gemobbt, well déi sech da vun hinnen iwwerdubbert fillen. Neen, Leeschtung soll eng gesond Approche sinn, Leeschtung soll Freed maachen, Konkurrenz bréngt is virun, an déi, déi dann halt, an net jiddweree ka ganz vir lafen, dat ass och am Sport esou, déi, déi dann net ganz vir lafen, déi sollen sech awer net demotivéiert fillen oder demotivéiert ginn, deene soll gehollef ginn, datt se dann och esou wäit wéi méiglech bis virun d'Spëtzt kommen. Déi Leeschtung an déi Freed un der Leeschtung kënne mer awer nëmme kréien, wa mer Flexibilitéit an de System bréngen, wéi ech gesot hunn. Eise System ass vun uewen erof dirigistesch, en ass schwéierfälleg, e gëtt bis an all Detail bal vu Ministère aus geréiert. Dat kann einfach esou net funktionéieren. Dofir soe mer, Leeschtung a Flexibilitéit ass meng Chance, ass dem Kand seng Chance, dem Schüler seng Chance.